Ciertamente, ciertamente. Osea, awor cu mi a tuma decision di drenta den mundo politico, nos por bisa, nunca mi a drenta den parti politico aki, ni na Boneiro, ni na mi pais Venezuela, pero semper mi tabata tin, bo sa, curiosidad pa con e cos ta. Awor cu mi a drenta aki den mundo di politica, cu mi a cuminsa tin contacto cu personanan den mundo politico di Boneiro, mi a cuminsa lesa, mi a cuminsa bay in deep riba algun area, anto e area cu mi ta sinti cu awor aki ta un area hopi delicado y importante a la vez, ta e parti di presupuesto. Mi a ripara con e presupuesto a wordo presenta, e contenido di presupuesto y e resultado cu tabata tin ayera nochi, cu e decision cu e mayoria di Conseho Insular a tuma pa aproba e presupuesto pa 2022. P'esey, a sinta den mi soledad y mi momento di reflexion, anto mi a traha un comunicado cu mi a manda pa e lider di nos movimento, cu ta Daisy. Daisy tabata completamente di acuerdo cu loke mi a skirbi den comunicado ey, y p'esey nos a tuma e decision di saca e comunicado na pa prensa y asina na prensa haci e trabou di multiplicacion di informacion pa asina nos comunidad tambe tende un tiki kico den mi caso personal ta mi opinion y mi pensamento tocante presupuesto.